hi! Hi! Say hi, madami ka nakita sa SM kahapon? Nung lumabas po kayo? Hala? Happy ka? Happy Tonton? Happy Tonton? Happy Tonton? Happy Tonton? High five! High five! High five tayo! Happy Tonton ka? Opo, ano pong ginawa niyo sa SM kahapon? Happy Tonton? Happy Tonton? Tapos, madami dede? Madami ka dede? Opo. Ilang bottles? Ilang bottles po? Madami. Madami po. Happy ka kasi malamig. Malamig po. Oo. Tapos masarap yung sleep mo? Natulog ka po? Na? Apo. Happy Tonton? Happy Tonton? Look. Ay, happy Tonton ka. Say hi! Hi!